Komið sæl. Velkomin á stutta kynningu Erasmus Plus náms- og þjálfunarverkefni á sviði starfsmenntunar. Markmiðið með þessu myndbandi að kynna verkefnaflokkin nám og þjálfun á sviði starfsmenntunar fyrir þá sem að undirbúa umsókn í þennan verkefnaflokk. Við viljum byrja því að hvetja ykkur til að skoða líka Erasmus Plus handbókina en hún á heimasíðu Erasmus Plus. Þar að finna upplýsingar þær reglur sem gilda fyrir hvern verkefnaflokk. Í handbókinni upplýsingar náms- og þjálfunarverkefni í starfsmenntun á tveimur stöðum, annars vegar í svokölluðum B-hluta og hins vegar í viðhengi, annex 1. Handbókina finniði á heimasíðu Erasmus Plus og kaflarnir heita Mobility Projects for Vet Learners and Staff. Á heimasíðu Erasmus Plus auglýstur umsóknarfrestur á hverju ári. Hann venjulega í byrjun febrúar og árið 2018 þá hann 1. febrúar. Athugið að frestunin rennur út fyrir hádegi að íslenskum tíma það klukkan 11. Við ráðleggjum ykkur eindregið að vera tilbúin með umsóknina í síðasta lagi daginn áður en frestun rennur út því að álag á umsóknakerfi getur verið verulegt. Landskrifstofu heimilt að auglýsa annan umsóknarfrest að hausti. Það hefur aðeins gerst einu sinni og því ekki ráðlegt að reikna með þeim möguleika. Á heimasíðu áætlunarinnar erasmusplus.is greinargóðar upplýsingar og leiðbeiningar og þar sækið líka umsóknareyðublaði. Hér mynd af heimasíðunni þar sem leiðbeiningar fyrir umsækjendur. Sjáið dálkinn til hægri hérna. En þar leiðbeiningar flokkaðar eftir köflum. Ég ætla aðeins að staldra við þann kafla sem heitir PIK-númer, sjáði hér. En PIK-númer stofnunarnúmer sem allir sem sækja Erasmus Plus verkefni verða hafa. Til þess að skrá samstarfsaðila í umsókn þurfið þið líka að fá PIK-númer þeirra. Kannski þið flest komið með PIK-númer núna, en þeir sem ekki eru með það þurfa að byrja því að skrá stofnunna og fá útlutanúmeri og hér eru allar upplýsingar hvernig það gert. Athugið að hver skóli eða stofnun hefur bara eitt PIK-númer. Hér annað dæmi af heimasíðunni. Ef skrollaðir niður á síðuna getið fundið töluversta leiðbeiningum sem geta nýst ykkur umsóknarskrefin. Hér líka umsóknareyðublaðið, segðu hér. Athugið að þegar þið sækið umsóknareyðublaðið þarf að byrja því að hægri klikka á músina og vista skjalið til að geta opnað það. En það opnað með Acrobat Reader. Í starfsmyndun hafa tveir hópar tækifæri. Það tveir markhópar, en þetta nemendur og starfsfólk, starfsmyndaskóla, stofnana og fyrirtækja. Þegar við segjum nemendur átt við nemendur starfsmyndaskóla og nema á samningi. Einnig geta nýútskrifaðir nemendur nýtt tækifærið í eitt ár eftir útskrift. En að ræða starfsnám við starfsmyndaskóla eða fyrirtæki og mögulegu dvalatími frá tveimur vikum og allt upp í eitt ár. Athugið að í umsóknareyðublaðinu gerðu greinarmunur á styttri og lengri dvöl sem skilgreind eru 3 mánuðir eða meira. Mikil áhersla nú lögð á hvetja nemendur til þess að fara í starfsþjálfun í öðru landi í að minnsta kosti 3 mánuði og endurspeglast þessi áhersla í umsóknareyðublaðinu. Þjálfunarferðir starfsfólks hinn flokkurinn. Þetta starfsfólk starfsmenntastofnana. Fyrir starfsfólk líka 2 flokkar. Flokkurinn gestakennsla stendur fyrir tækifæri kennara að fara og kenna í öðru Evrópulandi. En einnig geta skólar sótt styrk vegna sérfræðinga frá fyrirtækjum frá öðru landi að koma hingað og kenna. Takið eftir að sérfræðingarnir þeir þurfa að vera frá fyrirtækjum. Starfsmenn geta einnig farið í starfsþjálfun, starfsspeglun eða tekið þátt í skipulögum heimsóknum til starfsmenntastofnana í öðru landi. Dvalartími þjálfunarferða starfsfólks frá 2 dögum, alltaf 2 mánuðum, að ferðadögum frátöldum. Það lögð afskaplega mikil áherslu á gæði í þessum verkefnum, ekki síst nemendaverkefnunum. En við hvað átt þegar við tölum gæði? Jú, það talað góðan undirbúning þáttakanda, faglegan tungumála og menningarundirbúning. En þeir nemendur sem dvelja 19 daga eða lengur skulu taka svo kallaða tungumálakönnun í upphafi og við lok dvalar. Ef þörf á
og tiltekinni lágmarkseinkunn er ekki náð í upphafi, fá viðkomandi einstaklingar aðgang af rafrænu námskeiði. Þegar talað gæði er einnig verið að hugsa góða framkvæmd og samvinnu samstarfsaðila sendanda og móttakanda. En þeir skulu hafa undirbúið dvölina með því að gera samkomulag þjálfun. Þessi skjöl heita Training Agreement eða Mobility Agreement. En þar sem er skýrt er hvað nemendur skulu læra á meðan á dvölinni stendur, hvaðan skulu kunna dvölinni lokinni og fyrirkomulag mats. Svokölluð ekkvett skjöl eru talin viðmið gæði. En ekkvett stendur fyrir evróst einingakerfi fyrir starfsmenntun og þeir sem vilja skoða það nánar eru hvattir til þess að finna gögn ekkvett á heimasíðu Erasmus Plus. Síðan það stuðningur og eftirfylgni meðan á dvöl stendur og mat og viðurkenning sem skal vera hluti af námi þáttakenda. Það eru notuð aðeins önnur viðmið þegar metin eru gæði þjálfunarferða starfsfólks. En markmið ferðar eða dvalar skulu falla að stefnumörkunum áherslum stofnunarinnar sem sendir og styðja að stefnumótum skólan sem eru samstarf, svo kallað European Development Plan. Nú niðurstöður og lærdómur skal vera vel kynnt og nýttar innan stofnunarinnar og þjálfunin skal vera eðlug hluti af starfsþróun starfsmanna. Einnig skal þjálfunin vera viðurkennd eða staðfest með einhverjum formlegum hætti. En hverjir eru það sem geta sótt styrk í þennan verkefnaflokk? Jú, það eru einungis lögaðilar. Það eru starfsmenntastofnanir skólar og fyrirtæki sem sinna skipulagningu starfsmenntunar. Og einstaklingar geta ekki sótt styrki beint úr Erasmus Plus. Hver aðili getur aðeins sendt inn eina umsókn og sviði náms og þjálfunar í starfsmenntun á hverjum umsóknum fresti. Ferðir fyrir nemendur og starfsmenn fólk skulu veri í sömu umsókn. En síðan eru stofnanir sem geta sótt saman náms- og þjálfunarstyrki fyrir marga smærri starfsmenntaskóla, stofnanir og fyrirtæki í sama landi eða svokölluð samstarfsnet eða konsórsium. Umsækjandi þarf í þessu tilviki ekki að vera starfsmenntastofnun en stofnanir sem senda þáttakendur erlendis þurfa að sinna starfsmenntun. Hver starfsmenntastofnun skóla eða fyrirtæki á sviði starfsmenntunar getur á sama tíma tekið þátt í meiru en einu samstarfsneti. Gildistími verkefna er 1-2 ár og lágmarksfjöldi þáttakanda eru tveir aðilar frá tveimur löndum. Samstarfsaðilar eru kynntir í umsókn eins og hægt er, en samstarfsyfirlýsing er aðeins nauðsynleg með verkefnum samstarfsneta eða svo kallaða konsórsía. En þá þurfa samstarfsaðilar sem eru innlendir að hafa gert með sér samning og þeir að fylgja umsókn. Nú sé styrkbeiðnin hærri en 60.000 evrur skulu þeir sem ekki eru opinberir aðilar skila skjölum eða fjárhagsuppgjöri sem sýna fram á fjárhagslegt bolmagn stofnunarinnar til þess að reka verkefnið. Styrkirnir í þessum verkefnaflokki eru veittir í einingum og miða ekki við raunkostnað. Veittir eru styrkir fyrir ferðakostnaði og miða styrkupphæðin við fjarlægð til áfangastaðar. Notuðu reiknivél til að ákvaða fjarlægðina og miðast hún við loftlínu. Í þeim tilfellum sem ferðakostnaður mjög mikill, það að styrku upphæðin sem reiknast miða við fjarlægð, dekkar sannanlega minna en 70% raunkostnaðar, er hægt að sækja viðbóta styrk fyrir alltaf 80% raunkostnaði. Einstaklingsstyrkur tekur mið af uppihaldskostnaði í dvalarlandi og lengd dvalar. Umsýslu styrkustofnunar er föst upphæð 350 evru fyrir hvert þáttakanda og skal hann standa straum af undirbúningi, þáttöku og eftirfylgni í verkefninu. Vegna fatlaðra einstaklinga er mögulegt að sækja styrk vegna viðbóta kostnaðar ferðarinnar sem hlýst af fötlun viðkomandi. Hér eru með ræða raun kostnað og athugið að það þarf að sækja þennan styrk og ekki hægt að óska eftir hún eftir á. Einnig er hægt að sækja styrk fyrir fylgdarmenn fyrir viðkomandi einstakling eins og þörf krefur. Við hvetjum ykkur eindreið til þess að huga vel að þessu og veita þannig öllum tækifæri til þáttöku. Öllu verkefni eru metin miðað við samevróst matskerfi. Verkefnin geta fengið alltaf 100 stigum og er matinu skipt upp í þrjá flokka. Lágmarkseinkunn verkefna eru 60 stig og einnig þurfa þau að fá að minnsta kosti helming hámarksfjölda stiga í hverjum flokki.
Í Erasmus Plus handbókin þetta útskýrt en gott að þekkja þessi viðmið þegar unnið umsókn. Hér sjáum við þessa flokka. Það tenging verkefnis við stefnumið og áherslur ESB á sviði starfsmyndunar eða relevans sem getur gefið 30 punkta. Gæði verkefnis, skipulega framkvæmd, geta gefið 40 punkta og áhrif og dreifing niðurstaðana geta gefið 30 punkta. Þá kom að lokum þessara kynningar. Aftur vísum við á Erasmus Plus handbókin og heimasíðuna til að skoða reglur og nákvæma útfærslu þeirra. Á heimasíðu Erasmus Plus einnig að finna leiðbend umsóknareyðublað og myndband þar sem farið í gegnum umsóknareyðublaði skref fyrir skref. Gangi ykkur vel!